Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 11. Serka Señor mi ta fo'i peliger. Serka Señor mi ta buska mi refugio. Ki mishi anto boso bisa mi, Hui manera para bai den seru? Malechornan ya ta arma nan boog para kla ku flecha riba kuèrdè pa tira den sukú riba inosentenan. Ku nan kibra asta fundeshinan, kiko hende drechi ke hasi? Ma Señor den su tèmpel sagrado, e ku tin su trono den shelu, su wowonan ta wak ku atenshon, su mirada ta listra yu di hende. Señor ta tèst hende, hustu i pekadó. Di henter su kurason e ta odia esnan ku ta gusta violensha. Riba pekadónan e ta yobe karbon sendé i suavel. Un bientu kayente ta nan suerte. Pasobra Señor ta hustu i e ta gusta un kondukta ku ta hustu. Hende sinsero lo mira su kara. Salmo 11 ta enkurashá nos pa nos keda den e hustisia i papia semper e bèrdat. E ta enkurashá nos pa nos por ta sinsero, pasobra ora nos ta sinsero ku nos mes i ku Dios i ku otro hende, nos ta mira e kara di Dios. Ta p'esei, semper bai nos tin ku keda papia e bèrdat, ta honesto ku bo mes, ta honesto ku otro. Anto asina ei Dios por sigui saka bo for di peliger, liberá bo, sana bo i hasi hopi milager pa bo. Dios ta bon, i Dios semper ta e Salbador ku lo salba bo i saka bo for di kosnan ku no ta dje dushi ei. Nos tur ta pasa den kosnan di bida, pero Dios semper t'ei. Anto ta p'esei nos tin ku keda ku e kondukta sinsero, un kondukta honesto, papiando semper e bèrdat. Enjoy the journey!